safe na safe kita. Yaw kita sa sarong entertainment complex, so to speak. Kasudma kan opisyal ng Buksan ang Magayon Festival 2023 sa Albay. Ang pagbubukas pinanginotan man mismo ni Governor Attorney Edsel Grex Lagman. Let us formally open Magayon Festival 2023! Magayon, let's party all night. It's Magayon, and in the morning light, a beautiful face in a special place. A wave, a smile, a friendly kiss, and then you'll know just what it is to be in Magayon, Magayon, Magayon. Saro sa pinakaabangan sa pagbubukas, iyo ang konsyerto sa Magayon kung sa intampok ang sikat na singer na si Gigi Delana. Saro sa ginatos na audience na matyagang nag-abang sa opening concert, iyo si Jessica kan syudad ni Legazpi. Istorya niya, taon-taon niya talagang pig-aabangan ang mga pasabog tuyong Magayon Festival. Kaya dai niya ni pwedeng palampaso. Enjoy talaga kasi first time ulit mabalik after 3 years. So, Gov. Rex Lagman, thank you po sa pagbalik ng events na ito. Daiman syempre mapahurian sa tuyang local talents, siring kan jazz mix dancers, Bicol University Magayon Dance Troupe as in Daraga Community College Dance Group. Si Wen ug mama nahuli kan selebrasyon, liwat nindang naibidaan sa indang talento sa pagsayaw. We're so thankful kasi we are part of the opening of the Magayon Festival and super overwhelming dahil ang daming events na nangyari. Nagiman makonsuelo ang pagbubukas huli kan kaldag TikTok challenge. Sigun kay Governor Lagman, pinaghandaan talaga ninda ang liwat na pagbubukas kan aktibidad. Urug pang tulong taon man ining pinaralisar kan pandemya. Kaya naman laoman na daakan publiko, an mas maugma, mas makulor, asin mas exciting na Magayon Festival. Just imagine ang satuyang excitement, ang satuyang big-upon na enthusiasm na igwanda raman tabi kitang araw kay ining festival after 3 years. Mula ko talaga ipahiling sa gabos na kitang mga albayano kaya ta maging maugma. Sa tamang pangagi, of course. Antes kan konsyerto sa Magayon hapon kasudma, nagkaigwaman in Drum and Lyre Corps competition na binalehan ni mga estudyante gikan sa elementarya asin sekundaryang eskwelahan sa probinsya. Mientras tanto, lihi sa nakatudan, makukuan ngunyan sa Old Legazpi Airport and Beer Plaza, carnival fair and rides, food stalls asin tiyangge. Kaya naman ngani mas maging komportable ang publiko, may pig-uuprisir man na gobyerno probinsyal na libreng sakay kada aldaw. Tulong shuttle service ang pwedeng aprobitsaran kan commuters. Madurar rin sundo sa Mayo 21, poon alas 3 nin hapon, sundo alas 12 nin maagahon, gikan Peñaranda Park. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Magayon, Magayon.